Upa Lalhminga hi pulal sang luai le pichal jingin ti faming kau ni turin ni som pathum January sangkhat zakwa somthum paruk khan South Zoute alo pianga una mi pa pathum le meichia pani anni ni som paruk February sangkhat zakwa somruk panga a pichau hnunin nen in nein fa phariat anneya fa pa pali le fanu pali annei ni zirnelama pol somthling azira azir zo vele kum sangkhat zakwa somruk pani khan Pachu and Sons Nuaya manager na tokin athi ni thlingin hen na hirin takina thokani Upa Lalhminga hi pafiam thudu mi chon chai pe takani a minel mi kom thiam tak kaushan mitinin an kum nge te rol de upoin an nel em kaushan pa tia chalngam khopa mi zongjong ena an nel an inchung khurpo mitin chon kai ngam na ani kum sangkhat zakwa somruk panga a nupui anei atangin athei angin pathiane kaushan ta na in mangchana kum sangkhat zakwa somriat June ni khan Bethlehem venga ron pem lutin kum sangkhat zakwa somriat pathum khan twal chung upa atan thlan ani a hemi kum vek hian kaushan upa thlan rin ni in October ni sompali sangkhat zakwa somriat pali khan alchol chim presbytery bungkon kaushan biak ena Bethlehem kaushan upa atan nim hi ani twal chung bial presbytery le sinota chanvo poimo tak alo chel to a bial chairman ni na po voi ni alo chel to bok aizol presbytery treasurer te sub pastoral committee te synod pastoral committee te alo tang to ani ni som hi paruk November sang hi pariata amit a engna sa ti mu chu ali a aizol hospital and research center a entir ni in amit aliam ti shiat ani awangin Kolkata Kothari hospital a refer ani a plastic stem te vo ani nu in azia omdeu ni asia in ron ho chhopui ni a hemi nu atang hian damdo in an lu chuak renga thatlam apan thei tak lova na sang mu chwa thar ani zelawangin Kolkata lama refer ani a ataksa achawdeu awangin kalpui anzwa mai lova ataksa chakdeu huna kaltura in buat sei ani mek lain ni somni me sangni pakwa tlaidar ni lem ni somli a leya afaknin lo lalpa chu bang lawa fakto turin min choi santa ani aboral ma a damdo in panpui ani don hian lei kaushana chuan ka in khom ve don talawa fan kaushana khian ka in khom ve don ta ani e ti in theile theilavin ama mangai tu te chu nim takin thata ani chentak te chu ngai me ila lalpa rama kan tok le ang